Tervist, Suureni rahvas ja mujalt ka. Täna on selline päev, mida mina olen 16 aastat oodanud ja te võite ette kujutada, et ma olen närvis ka natukene. Kui kontserdi aeg sai edasi lükatud nädala võrra, siis mul oli väga hea meel, aga tead, iga nädal lõpeb ükskord otsa ja täna nüüd on see päev käes. Tänase päeva tekitamise põhjuseks on mitu põhjust. Esiteks, nagu te teate, olete tulnud siia selleks, et annetada Suureni kiriku akende jaoks. Nad on meil siin sellises olukorras, nagu nad on. Klaasid vist on natukene hiljem ära vahetatud, aga Õntsa keisri ajast on need siin ees. Ja kui ütleme, suurtest fondidest jagub suurte linnakirikute jaoks raha, siis väiksemates kirikutes peab papp ise hakkama trummi lööma, tantsima ja laulma selleks, et akende jaoks raha koguda. Nii siis see päev on täna nüüd selline täpselt ongi. Aga teine põhjus on see, et juba päris ammu olen mina teinud sahtlisse Iiri rahvalauludele, folklauludele tekste. Nad on ilusad, nad on lihtsad ja lihtsuses peitub, nagu öeldakse, tõde. Ja sellepärast ma neid hea meelega ka esitangi. Ma ootasin tükk aega, millal see võiks teoks saada, aga asjad saavad teoks siis, kui neil on selleks aeg ja hea Semu Jüri võttis kätte, lubas õla alla panna ja nüüd me siis siin oleme ja esitame teile sellise kava, mille nimetuseks täna on Iirimaale ja tagasi. Iirimaale ja tagasi. Minu käest küsiti, et mitu korda sa Iirimaal oled käinud, mis ma olen täpselt ühe, ma olin seal 3 päeva. Aga ma arvan, et selleks, et folgiga tutvust teha, ei pea tingimata ise koha peal olema. Ja kui inimesed on öelnud, et Iiri joogilaulud on hästi toredad ja vahvad, siis mina ütlen selle peale, et iirlastel on palju muudki kui joogilaulud ja seal on kõike, nagu täna kuulda ka saate. Aga meil ei oleks Iiri laulude õhtu, kui meil oleks ühislaulmist. Seal laua peal on kavad, ma usun, et olete neid vist juba ära võtnud sealt. Ja seal te näete, et laulude juures, kus meil ühislaulu tuleb, siis teate, andke kaasa, seda enam, et kõige koledam asi saab täna osaks minule ja Jürile, sest Urmas võtab meid linti, teid ta ei pildista ega filmi, kui te laulate, nii et te võite julgelt katsetada nii, kuidas teil endal välja tuleb ja see on kõige parem moodus üldse. Ja kes siis täna teie ees siin on? Jüri Vaino on. Kes sa oled, kust sa tuled? Ma tulen põhimõtteliselt Tallinnast, aga üks mu töökohtadest on Jüri kiriku organist olla. Et ma olen seal juba alates 1992. aastast peale, mitu aastat. Ja töötan seal Jüris ka, ma olen ametilt, olen kalmistuvaht. Et ma suhtlen seal inimestega ja hingedega ja niimoodi edasi ja tagasi. Ja natuke olen muusikat kirjutanud, olen õppinud akordionit ja nüüd siis proovin näidata, mis ma olen õppinud, aga sellest on nii kaua möödas, ma õppisin algkoolis ja käisin Viljandi Tartu lastemuusikakoolis ja siis tuli hiljem ka kitarr, nii et ma natuke kitarri ka tinistanud, mõned plaadid välja andnud, lauluga, kitarriga ja lühidalt ongi, ega siin pikalt rohkem midagi. Jah. Mina olen Tõnisson ja mina olen siin preestriks. Ja Pereraadios küsiti, et kuidas sai see teoks, et see kontsert kirikus toimub. Vastus on lihtne, kes hakkab takistama minul sisenemast kirikusse, kus ma teenin, mitte keegi. Nii et see on kõige lihtsam moodus, renti ka ei pea maksma, eriti uhke. Nii et siin on nagu mitu head asja koos. Aga esimese laulu viisi ma usun, et te tundsite juba ära ja see on Molly Malone. Molly Malone'ile on pandud mälestusmärk Taabelini linna. Legendaarne inimene, kes müüs kala, väidetavalt müüs ka midagi muud. Laulud on meil elust enesest, ei ole midagi teha, elu juurde kuuluvad väga mitmed nüansid siin, aga on kena, kui inimesed oskavad selle panna kunsti ja laulu. Ja kas me harjutame ka ühislaulu või tuleb niisama välja? Ma laulan teile ette, refrään käib lihtsalt. Alaiva laivo, hüüdes kakkõlsendmas sõlsa laivo. Nii lihtne see on. Aga tulge siis lauluga kaasa. Nii et ma usun, et see on meie ühine projekt täna siin, et mitte Vaino ja Tõnisson üksi, vaid
vaid meie kõigi. Nii, aga siis hakkame peale, nüüd on see hirmus moment käes, et alustame kontserdiga. Kenad tänavad sillad on Dublini linnas, kuid ilusaim siiski oli Mollimaa lõun. Kui käruda tänavail enda ees lükkas, hüüdes Cockles and Muscles alaiva laivo. Alaiva laivo, alaiva laivo, hüüdes Cockles and Muscles alaiva laivo. Et ta kalani müüs ei saanud panna ta süüks, sest ta isa ja emagi ei teinud muud. Oma käru kui tänavail kõverail lükkasid, hüüdes Cockles Muscles alaiva laivo. Alaiva laivo, alaiva laivo, hüüdes Cockles and Muscles alaiva laivo. Kus Molli viis hauda, ei olnud kedagi laulmas ja nii üksinda lahkus siit Mollimaa lõun. Tema vaim siiski käru veel enda ees lükkab, hüüdes Cockles and Muscles alaiva laivo. Alaiva laivo, alaiva laivo, hüüdes Cockles and Muscles alaiva laivo. Alaiva laivo, alaiva laivo, hüüdes Cockles and Muscles alaiva laivo. Jüri kirjutab meil ka oma muusikat ja selle kava vahele, miks ta on meil Iirimaale ja tagasi. Me laulame originaalloomingut ka, me oleme patrioodid. Me oleme kodumaised ja meil on võimalus täna kuulata ka Jüri enda viise. Nii, üritan ümber kehastuda. Ma ei tea, kui ruttu see õnnestub. See on siis üks Hanna Haava tekstile lugu ja looduslüürika. Hanna Haaval on ääretult ilusad loodusluuletused. Õitsvad kõik hellerheina, õrnvetta põierpuu, kõik metsad ja taevaseina, kui muinasjutus nad ju. Ja kudusin omale kuue, suivirvetest valuva, kui sina mu kauge ei tule, mis teed ma siis sellega? Õitsvad kõik hellerheinad, õrnehetta põierpuu, kõik metsad ja taevaseina, kui muinasjutus nad ju. Ja kudusin omale kuue, suivirvetest valuva, kui sina mu kauge ei tule, mis teen ma siis sellega? Siis närbuvad hellerheina, vaik variseb põierpuu, suivirvete üle kõik leina, urkumavad päike ja kuu. Miks sina ei tule, mu armsam, miks sina ei tule?
ole ju, kes kulus nii kunnatu kauge, kes vahe nii võrratu. Jüri on täna kaasa toonud ka oma plaate, nii et te võite neid siin otse autorilt küsida. Ja mina raamatuharjuskina olen ka muidugi oma kraamiga kohale tulnud, nii et teil on võimalik ka Tõnissoni käest üht-teist hankida, kui on huvi. Nii et kasutage juhust. Jüri plaati väga soovitan seda, mis tal selles suuremas hunnikus on. Minul kodus juba on. Ja teate, see ei ole tõesti see jutt, et igaüks, kes midagi müüb, siis ta ütleb, et ma ise kasutan ka seda. Aga mina olen kuulnud seda plaati ja ma soovitan, et ostke. Järgmine on kõrtsi lugu. Inglased ütlevad iirlaste kohta, et they drink like fishes, ehk nad joovad nagu kalad. Võib-olla see on tõsi, võib-olla mitte, mine tea. Aga kõrtsides lauldakse neid laulu ühes koos ja teate, ei saa sugugi öelda, et nendes ei oleks mingisugust elu mõtet. Queer Bungle Rai, see on siis, nagu ütleme, selline kummaline rukki joogipütt, oleks eesti käest küll kummaline, nagu natuke viltu läinud asi. Ja see on niisugune lugu, et see on ilma saateta, ehk siis a cappella, selles saame kõik osaleda. Lugu number 5 ja refrään on seal on väga sügav filosoofiline mõte on nendest sõnadest. Foditai, foldi, ridi, rai. Väga sügav selline taoistlik vinnipuhilik selline filosoofia on sees. Et kui te nagu laulate, siis see kindlasti muudab teie füüsist ja vaimu ja nüüd ühesõnaga. Nii. Refrään on lihtne. Fodidai, foldi, ridi, rai. Fodidai, foldi, ridi, rai. Salmide vahele käib see asi niimoodi. Proovime siis. Queer Bungle Rai. Vaat see Jack oli madrus, kes pidevalt täis ja see linnas oli mamsel käsikäll hästi käis. Nad kohtusid uulitsal, otsides head, küsis mamsel, kas Jack viskist lugu ka peab. Fodidai, foldidi, rai. Mõtles Jack, et mis hea rüübe olla see võiks, ütles mamsel, et Hamburgis sõber just tõi. Tõmbas vankrist ta korvi, Jacki omaks see sai, ütles mamsel, joogi nimeks on rai, fodidai. Foldidi, rai. Taalri Jack talle andis, miskit ei aimand veel, mamsel jootraha sai kohe kadusta teel. Viskas Jack pilgu korvi, naeris titt vastu seal, see on küll kõige veidram viski sõõm ilma peal, fodidai. Foldidi, rai. Jacki esmaseks hooleks oli ristida laps, pastoraadi teegette siis võttis noor paps. Küsis preester, mis nimeks siis maimuke sai, vastas Jack tema nimeks saab rai, fodidai. Foldidi, rai. Ütles Jackile preester, see nimi on Hull, vastas Jack, et ka sündimislugu on pull. Korvis võõrale müüdud, inimlaps joogis sai, tema nimi saab olema rai, fodidai. Foldidi, rai. Nüüd kuula mind hoolega, meremees hea, endast eemale hoidma kõik mamslit sa pead. Ja kui korviga ostad, sinna pilk heida saa, muidu viskist puhtaks pead oma suu pühkima, fodidai. Foldidi, rai. Vot niimoodi. Iirlased teavad, milles nad laulavad. Ma arvan, et nendega on juhtunud sellised asjad ilmselt, kui nad joovad nagu kalad. Nii see paistab olema. Aga tore, kui inimesed suudavad selle kunstiks teha. Kõik teevad ilusaid lauli iirlased, ei ole midagi öelda. Isegi joogilaulud on kena teile.
jaa, oota, et ma valet pildi ei võtaks siin. Väikese poisi väikene paat. Tekst, mille ma pidin ise välja mõtlema, sellepärast et iiri keelest ma ikkagi siiamaani aru ei saa. Et võib-olla peaks mind riigi kroonu kulul veel kursusele saatma, mul pole midagi selle vastu. Ma olen hea meelega aastaks Iirimaal iiri keelt õppima, kui riik maksab selle eest. Raha pidi meil olema ju palju. Nii et ma läheks hea meelega, miks mitte. Aga väikese poisi väikene paat, Feilim's little boat Feilim. Nii, proovime. Kevad vees mässava suujutad paadikest, vesi toob ette risusel kraavides takistust palju. Kõiksugust paadil sel, vesi madal ja kivisid täis. Oma paati lükka sa edasi, ainult siis kraavist läbi saad sedasi. Suures tiigis ei takista midagi, sinu paati, mis vapralt on teel. Sirgud suuremaks, suured on kraavidki, suured on risud, teised on paadidki, takistust palju. Kõiksugust paadil sel, vesi sügav, kuid karisid täis. Kohtad neid, kelle naeratus nägudel, hiljem teada saad, kes sõber südamel. Suures tiigiski vesi on hägune, sinu laev olgu merele teel. Kohtad neid, kellele naeratus nägudel, hiljem teada saad, kes sõber südamel. Suures tiigiski vesi on hägune, sinu laev olgu merele teel. Nii, Black Velvet Band, see on üks selline tuttav lugu, või tähendab hästi tuntud lugu Iirimaal. Ja siis, kui Iirimaa oli osa Suurbritannias, Suurbritannia kohaldas päris tugevat sellist koloniaalpoliitikat ja üks hästi kole koht, kuhu iirlasi saadeti asumisele ja britte ka muidugi, oli Van Diemen's Land, see on selline hästi kõle saar Austraalia ranniku lähedal. Van Diemen's Land ja sinna sattus neid iirlasi päris palju ja nagu me teame, kogu Austraalia on ju tegelikult saanud alguse sellest, et siin on sunnitöölised jäänud ja pered kuidagi loonud. Aga Black Velvet Band ehk siis Must sametpael on eesti keeles selle loo tõlge. Must sametpael. Naistele meeldib musta sametpaela kanda. Vist on see niimoodi. Nii, aga kena.
oli koduks mul kena linn Belfast, kus Sellina poes tööd ma sain. Mitmeid ilusaid päevi ja rõõme selles linnas kord tunda ma sain. Kuni õnn minust ära end pööras ja sai raudrõngas tunda mu kael. Sõbrad kaugele jäid minust maha, kui pettis mind Mustamäed pael. Tal teemandid särasid silmis, oli valge ja ilus ta kael. Teda pidada võis kuningannaks, juukseid ehtis tal Mustamäed pael. Ühel hommikul kõrtsi ma läksin, et võtta seal kruus või ehk ja seal kohtasin lahkeimat neidu, silmselge ja nägugi klaar. Ühelt mehelt oli võtnud ta kella, minu taskusse pani neid käed. Tuli kallurid kinni mind viisid, ei toonud õnne mul Mustamäed pael. Mul teemandid särasid silmis, oli valge ja ilus ta kael. Teda pidada võis kuningannas, juukseid ehtis tal Mustamäed pael. Juba hommikul seisin ma kohtus, aknas paistis mu kodune vann. Ütles kohtunik, asi on selge, sinu koduks saab vangimäes länd. 7 aastat pole muret sul tunda, kas on reede või mis näitab aeg. Ühtki juuri ei pea taskus kandma, käte ümber sai Mustamäed pael. Tal teemandid särasid silmis, oli valge ja ilus ta kael. Teda pidada võis kuningannaks, juukseid ehtis tal Mustamäed pael. Mind kuulake hoolega mehed, pange tähele, mis öelda mul. Kui olete kusagilt rinkamas, koju minge varem kui koidikul. Naised kavalad jootvad teid purju, kui pehmed on keel ja sugan. Ja ei teagi sa, kes teeb sul kurja ja sind ootab ees vangimäest länd. Tal teemandid särasid silmis, oli valge ja ilus ta kael. Teda pidada võis kuningannaks, juukseid ehtis tal Mustamäed pael. Tal teemandid särasid silmis, oli valge ja ilus ta kael. Teda pidada võis kuningannaks, juukseid ehtis tal Mustamäed pael. Jällegi, iirlased teavad, millest nad laulavad. Järgmise loo kuuleme Jürilt. Ümberkäestumine. Need iiri lood, need on justkui natuke nagu teisest maailmast pärit. Need on toredad, siis peab minema sellesse looduslüürikasse kuidagi muidu tagasi, et ma katsun. Vaata selle asjaga on täpselt niimoodi, nagu ühel preester oli, ta ei viitsinud jutlusi ette valmistada, siis ta läks kirikusse ja siis hakkab rääkima niimoodi, et kevadine aeg. Vaat see elu, inimese elu on nagu see kevadine lumi seal kraavis. Kord on seal mustad triibud ja siis on mustad triibud, siis on valged triibud ja siis on mustad triibud. Ja jälle valged triibud ja mustad triibud. Aamen. No võtta, meil on ka nagu, vist on täna nagu need mustad ja valged triibud, eks ole. Põimime ära, ei ole viga. No elu on ka. Elu on selline, mis teha. Siis autor on nüüd Ernst Enno. See on nagu, see on hästi ammu tehtud laul. Ta on tegelikult nagu madrigali vormis. Peaks nagu madrigal olema. Aga siis laulan.
ka põllura on mängulugu, sest seal on soojal heinal koorimeline kuu. Tsirp-tsirpirivi, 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 koorimeline koos. Ja kiigub vili, liigub lill, käib kaasa tuul ja luu, kõik rõõmsas tantsutaktis lill ja pill, lõhtsain luul ja tuul. Tsirp-tsirpirivi, tsirp-tsiripirivi, tsirp-tsirpirivi, lõhtsain luul ja tuul. Kui tuleb hommik, nad on sää, kui õhtu ikka veel, ei väsi nende hääl, kui põllupäev õune pehmel teel. Tsirp-tsirpirivi, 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 õune pehmel teel. Oi suvi õnnis lastemaa ja mängulugu noor, kõlab üle nurmede ja karjamaa, ilma ilus koor. Tsirp-tsirpirivi, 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 maailma ilus koor. Tsirp-tsirpirivi, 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 maailma ilus koor. Meil on publikus täna naisterahvad nagu tugevas ülekaalus ja eelmises lugudes me oleme neile liiga teinud ka. Muudkui hoiatame mehi naiste eest, kes neid täis joodavad ja valele teele viivad. Ega need mehed paremad ei ole. Järgmine lugu on meil Neid läks laadale ja eks te kuulete ise, millest siin jutt on. Siin on üks kaval noormees, on siin üks neiu, kes läheb laadale. Eks te kuulete ise. Nii et peame kuidagi kindlustama tagala ka, sest väljapääs on ainult üks, aga et oleks siis nagu võrdne see lugu. Neid läks laadale. Ja jällegi refrääni saate kaasa laulda, kui tahate. Oli linnas suur laad, kuhu läks ka üks neid, et müüa seal lõngu, mis ema on teinud. Kena noormees ta kohtas sel laadale teel, kes veidike muutis ta nii kindlat meel. Tule istu mu juurde, ei haigete sul, ma õpetan laulu, mis just valmis mul. Võta minult 3 münti su emale võlg, jäägu järgmiseks laadaks su korvisse lõng. Oli haljas ja pehme pikk rohi neil all, ei seganud päikest ükski pilmust või kall. Sinu silmades päikest ja taevast ma näen, olgu tänatud igavest see laadapäev. Tule istu mu juurde, ei haigete sul, ma õpetan laulu, mis just valmis mul. Võta minult 3 münti su emale võlg, jäägu järgmiseks laadaks su korvisse lõng. See noor neid läks koju ja sõnata peas, koos viisiga keerlesid segases reas. Nüüd kodust ta kaugele minema läheb, et kuulata lugu nimeks Millaadapäev. Tule istu mu juurde, ei haigete sul, ma õpetan laulu, mis just valmis mul. Võta minult 3 münti su emale võlg, jäägu järgmiseks laadaks su korvisse lõng. Rambling Irishman on jällegi migratsioonilugu. Lugu sellest, kuidas kodumaalt ära minnakse ja mis seal saab.
Rambling Irishman, seal on ka väga selline filosoofiline refrään, võite kaasa laulda. Ma olin hulkurändur mees, kodust viibis mu mõte kaugel. Kuigi palju päevi veetsin käin, looperini kallastel laugel. Aga elust vaesest küllalt sain, teised kõik minust maha sinna jäid. Ameerikasse läks veel aeg, jäi kodusal minu võrra vaeseks. Veel enne kui ma laeva sain, öökallimaga veetsin. Hilisõhtust poole päevani, viimast teed ja krokki keetsin. Ja kui laevale ma jõudsin, tema käsi kaelal tundsin. Ameerikasse viis mind laev, laul kandis üle mere. Kui looja viimaks meid siia tõi, olime kõik elus terved. Kaunis linnas Philadelphias, ampur heideti rõõsasti merre. Meie laeva täiskiirelt tühjaks sai, jäi mõnelegi koduks kai. Ameerikasse viisid teed, kus elu kutsus poole. Nüüd olen hulkurändur mees, kodukülast eemal kaugel. Kuigi palju päevi veetsin käin, Philadelphia kallastel laugel. Aga elust vaesest küllalt sain, teised kõik minust maha sinna jäid. Ameerikasse läks veel aeg, jäi kodusal minu võrra vaeseks. Spanish Lady. Spanish Lady on selline, eks te ise kuulete, milles see lugu on, aga selle lool on moraal ka, ma pärast räägin seda. Selle lool on kindlasti moraal. Ärge enne midagi öelda, kui te olete ära kuulnud selle.
keskööl ringi kondamas, nägin aknast Hispaania leegid küünlavalgel juukseid pesemas. Pesi neid ja kuivatas neid tule kohal kaminas. Ei sellist naist polnud kohanud ma veel oma elus vaeses kasinas. Vakkula-luura-luura-leedi, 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 vakkula-luura-luura-leedi. Järgmisel õhtul taablin siitis, kui oli lõppenud päevatöö. Nägin aknast Hispaania leedid, kes pesi jalgu keset ööd. Pesi neid ja kuivatas neid tule kohal kaminas. Ei sellist naist polnud kohaldama oma elus noores kasinas. Vakkula-luura-luura-leedi, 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 vakkula-luura-luura-leedi. Ja kõndisin jälle taablin sviitis, kui oli päike loojumas. Keda muud kui Hispaania leedid olin aknast kiilumas. Nähes mind ta puges peitu, tõmbas teki üle pea. Ei kuskil polnud kohandama, tehis sellist naist nii kaunist pea. Vakkula-luura-luura-leedi, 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 vakkula-luura-luura-leedi. Olen rännanud läbi mitme maa, näinud linnu häid ja vaatvaid. Idast läände põhjast lõuna käin, inimesi kohand rahvaid. On vanadus oma hallil käib, selga pannud mulle küürus keebi. Kuid ei kunagi ma enam näe sellist naist kui Hispaania leedi. Vakkula-luura-luura-leedi, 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 vakkula-luura-luura-leedi. No ja mis on siis selle loo moraal? Moraal on see, et me oleme alati oma tahtmiste orjad. Ja nagu ütlevad pühad isad, me peame tähelepanelikult vaatama, mis meie hinges toimub ja me ei tohi teps mitte lasta ennast orjastada meie tahtmistel ega ihadel ega igasugustel asjadel, mille nimi on iiri ja inglise keeles desire. See ongi moraal, et oleks öeldud, et kirikus on see laul lauldud selle mõttega. Keegi ei saa midagi öelda. Nii, Spanish Lady. Jüri, sinu lugu on tulemas. Nüüd on siis üks Juhan Liibel jäänud mul klassikutest. See on tema luuletus, mille ta väidetavalt on siis pühendanud ühele oma armastutule. Ja võib-olla kirjandusinimesed teavad rohkem, ma praegu ei mäleta, kes see täpselt oli selle Liivi muuseumi seinal on tema pilt ka ja lugu juures. Jätame väikse intriigi ära. Sa tulid tuppa ja valgust ja selgus sai tuba täis. Su üle ilmus kui muusik, su komme valgus.
tulid nagu päikene ja ilmnes särama. Sa tulid nagu päikene ja paistsid südame ja kadusid kui päikene öö musta hõlmasse. Mingalai Boat Song, see on tegelikult naiste laul. Selles mõttes, et see on naiste laul, kes ootavad oma mehi merelt tagasi. Naised laulsid seda, kui nad kogunesid, ootasid a cappella. Mina laulan siis seda ise ka. Aga tänapäeval meil on, nagu me teame, paljud asjad on uniseks lugu siis ka meie programmis, selline naiste lugu Tõnissoni esituses. Hey, ho, boys, let her go, boys, swing her head round to the weather. Hey, ho, boys, let her go, boys, sailing homeward to Mangali. What can we do, white and mean cheese? What can we, boys, for windy weather? Hey, ho, boys, let her go, boys, sailing homeward to Mangali. Ships return now, heavy laden, mothers holding, babies crying. Hey, ho, boys, let her go, boys, sailing homeward to Mangali. Teevad ikka ilusaid laule tiirlased. By the Rising of the Moon, kui on kätte jõudnud öö. J.K. Casey on selle teksti autor. Iirlased on suured mässajad. Vanasti Briti impeeriumi ajal oli Iiri mehel karjääri tegemiseks 2 võimalust. Ta pidi hakkama kas preestriks või sõjameheks. Muid erilisi võimalusi inimesel ei olnud, kui ta põllutööga tegeleda ei tahtnud või tal ei olnud võimalik. Ta läks sõjameheks või preestriks. Küllap see on ka põhjus, miks Iiri preestrid ja Iiri mungad on Mandri-Euroopat niimoodi risti usustanud. Ja Iiri sõjamehed on teadagi tuntud, neid viidi sõtta võitlema igale poole. Üks hästi kena laulu, mis täna meie repertuaaris ei ole, võib-olla kunagi tulevikus on, see on lugu sellest, kus öeldakse hästi, et ühegi iirlase silmaringi ei ole nii lai kui see, kes on käinud võitlemas Hispaania kuninga vastu. Sa tahad maailma näha, siis mine sõtta. Aga iirlased ka madistasid oma nende suurte vastastega ja J.K. Casey on teinud loo siis, kui on kätte jõudnud öö, see on siis ükskõlne vastupanu lugu. Öeldakse küll jah, et kes relva tõstab, see relva läbi ka hukkub ja eks ta tõsi on, ega mõnistegija sõnades kaelda ei saa. No aga mõnikord mõni inimene ei saa ju teisest keelest üldse aru. Nii, aga siis By the Rising of the Moon ja seal on jällegi võimalus teil kaasa ka laulda, siin on, näete, päris uhke tekst siin lõpus, nii et võite kaasa laulda või kaasa mõelda, aga veel varem, kui laulate kaasa. Nii, lähme siis. Tule küttele Shana Farrel, kuhu on nii kiire sul, et ei jõua võtta istet, nagu tooksid meile tuld. Kaptenilt on teile teade, et on ees meil kibe töö. Tooge kokku piigid mõõgad, kui on kätte jõudnud öö. Kui on kätte jõudnud öö, kui on kätte jõudnud öö. Tooge kokku piigid mõõgad, kui on kätte jõudnud öö.
tule küttele Shanafarrel, kuhu kogunema peab. Vanal sillal, mida iga mees neist väga hästi teab. Tunnusmärgiks marsivile teatab, kui on alanud töö. Pange valmis piigid mõõgad, kui on kätte jõudnud öö. Kui on kätte jõudnud öö, kui on kätte jõudnud öö. Pange valmis piigid mõõgad, kui on kätte jõudnud öö. Ootusärevuses mehed panid valmis õhtulend. Vaikimisi riietasid end nii isa, poeg kui vend. Vanad laulud lauldud tasa, sidus mehi kui üks vöö. Ja kui viimaks aeg sai kätte, säras sadu piike öös. Kui on kätte jõudnud öö, kui on kätte jõudnud öö. Ja kui viimaks aeg sai kätte, säras sadu piike öös. Sõda laste laulev vägi mauna liikles üle vee. Kuu käes läikles haljast rauda, valgeks tegi meeste tee. Surid paljud sellel retkel, lahingus, mis kestis öös. Ent kui viimaks tõusis päike, oli tehtud nende töö. Kui kord viimaks tõusis päike, oli tehtud raske töö. Ja kui aeg kord jõuab kätte, särab jälle rauda öös. Kui on kätte jõudnud öö, kui on kätte jõudnud öö. Tooge kokku piigid mõõgad, kui on kätte jõudnud öö. Kui on kätte jõudnud öö, kui on kätte jõudnud öö. Tooge kokku piigid mõõgad, kui on kätte jõudnud öö. Inimeses peab ikka natukene selgroogu ka mõnikord olema. Aga kui meie kava täna on Iirimaale tagasi, siis me lõpetame ühe Eesti vaimuliku lauluga. Mõned ütlevad, et see on vennaste koguduse laul, teised ütlevad, et see on Lääne-Eestist ja lausa ortodoksne rahvalaul. Võta kinni, ilus on ta igal juhul. Ja kunagi laulis seda Tartu Lasteteater, mis tegutses 30 aastat tagasi. Ja mina leidsin selle loo neilt üles ka oma 30 aastat tagasi, siis kui nad veel olid vist lõpetanud äsja oma tegevuse. Nii, aga let me check my suupill, et ma õige pilli ka võtan. See oli meil teetuur. Nii. Mu süda ole rahul, mis siial juhtub sinul. See tuleb Jeesusest, et küll nüüd süda vaevas, siis kiida isa taevas, see päästab tallekest. Kui sina oiga tulud ja kisendad ja palud, siis kasvab astus. Kui kannatuses ootad ja isa peale loodad, siis tuleb rõõmustus. Küll pärast talve külma ta annab pehme ilma ja kevade on käes, siis enne pead kandvad ja pärast tänu andvad. See on su ihul hingel hea. Ja kui ka surm peaks jõudma sind elust ära nõudma, mis häda on sul, sest sind pühad inglid kandvad
ja pühasud sul andva, sähel taevariikis igavest. Nüüd süda ole rahul, mis siial juhtub sinul, see tuleb ülevalt. Mu Jeesus käib mu ligi ja kuivatab mu higi, mu haige pea otsa peal. Aitäh teile! Aitäh!